Bismilláhir Rahmánir Rahím. All Rohingya Miño Media Group or membaran, Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Acá gorí mor Rohingya maa boinain baf báiyain ókkol, añára onora ze zenna maze así, Allah subhanahu wa taala bekkúnore hefzo aman sáte raikké buli hoiyóre. Yar baade goto hailla hokkán video clip fúnilam, añárar Abu Ammar Ataullar. Macállah, beci cúndor message diyé. Message diyé de hontarare. Baáttu Mok ókkol goliyóre Arkanor zobinor maze de asé Rohingyare zina haram gorí felaiyé de. Baáror Mok ókkol, doura Mok ókkol. Zine Arkanore de asé Mogor dec banaibálla cópnot dekíyore de asé beci deri lamba thaim óite Rohingyare Arkanor zobinottú hótom gorí felai ítara Mogor dec banaibálla e hóab íba loiyóre de asé Arkanor zobinor maze aijja foijjonto Rohingyare de asé genocide gorér. Ítarare beci cúndor gorí de asé message diyé, zendilla gorí diya foittó, endilla gorí diyé. Lekin aró age diya foittó. Fúañti fúañti Rohingyar dhahañt ókkolore yó message diyé, beci betor óiye, beci bála óiye. Mok íne, e baáror Mok íne Rohingyare genocide goijjé, ar muúmikká híine goríbo de, Rohingyare hókkottú mahárum goráiye de, e Mok híine. Deikkó, onora añára bekkúne zani, Mok ín bana Mok bagi e party no. Nipiror maze Min Aung Hlaing or fúañti kursir maze boóri de Mok éçe Dhaktor Ei Min Gyi óite cúru gorí, ziín dhai dhoóñr Mok ókkol asé. Éçe ítara kursir boói táki Min Aung Hlaing or fúañti beci deri óite, fórsot ibá loi, aijja military kanun óiye lóti, añí uikká no zair. Fórsot beci lamba thaim loiyóre de asé Rohingyare ítara military Borma hókumotot diyóre genocide goráiye de boi de Mok. Mok ín Arkanor zominor asóli Mok uggúa udda no. Ataullah right hotá hoiyé. Ín Arkanor zominor Mok uggúa udda no. Ín bekkún baár mulukor, baárttu goillé de doura Mok ókkol. Ítara ze cópon dekér Arkanore de asé Bormalle miliyóre, ítara Bormalle gom gualaiyóre de asé, foila cúrur maze Rohingyare hótom gorí felai, Arkanore ítara moto Bormattú hári loibálla, hári loiyóre Mogor dec banaibálla, zibá cópon loiyóre goillé, honó dinó kamiyab no óibo de yián Ataullah hoói diyé de. Yián aró agottú hon accíl. Buijjó né? Lekin uáno hoiyé, beci cúndor óiye yiáno, honnán. Asóli Arkani Mok ziín asé, íinore añára kessú no goijjóm. Añára ítarallá age zendilla mili accílam, ehóno mili táikkiyum. Honó Rohingya ítarallá no milibálla no hoibó. Añára ódode híin loi mili táikkiyum, honó loi ziín Arkanor zominor asóli Mok asé, íin loiyóre añára aijja foijjonto mili táibálla toiyar. Lekin Mok íin no. Baáttu goliyóre Bormar loi gom gualai, Bormare hátot loi, aijja Bormar loiyóre nomok háram gorí, foila cúrur maze de asé Rohingyare hótom goijjé, yar baade Bormar loiyóre abbar nomok háram gorí Arkanore Bormattú hári loi Mogor dec banaibálla háfot deké de, cópon deké de, yián honó dinó fura no óibo. Rohingyaye fura goittó no dibó yiánore. Añí nize goittó, añí nize goittó no diyum yián. Añí nize uddá no diyum. Baáror Mok íinore honó dinó Arkanore Mogor dec banaibálla honó dinó fórsot no diyum. Zane zetóttu así, Rohingya, asóli Rohingya ezzon táile uddá Mok íin loiyóre añára fight goijjum. Honó dinó ítarare Mogor dec banaitó no diyum, incáallah, Allar modot loi hoóidde. Hotá yián right hotá. Fura Rohingya koumottú yiánor uore ham gorí za foribó. Baáror doura Mok híine honó dinó Arkanor zominore Mogor dec banai no fare fán, fura Rohingyattú kucíc gorí za foribó. Incáallah, yián Allaye kamiyab goráibo. Dekídde Ataullaye hotá yián hoiyé lóti, goto hailla lóti eçé group ot maze dekídde social media maze hodún Rohingyattú bordac no ór. Kiyé Allar kuduroti endilla keén koum añára. Ataullaye Mogore message yián diyé lóti eçé dekídde hodún Rohingyattú yián bordac no ór. Bordac no ówa foittó de Mogottú, doura Mok íinottú. Lekin eçé dekídde Rohingyar munafek ókkolottú yó bordac no ór de dekí Rohingya munafek ókkole de asé group or maze bout dhoilla bodhoilla galagali gorédde fúnir. Ó báiyain, ó bodda ókkol, ó Rohingya ókkol, tuáñra ki Rohingya noó né? Tuáñra ki Arkanor nosoli koum noó né? Tuáñrar añárar maa boinaindóre hondilla gorí zulum goijjé de gorér dehódde no ni? Hoóñtte lóti yián aijja hailla né? 2012-r bout age lóti to. Moge Rohingyare genocide goráiye de íba Mog no né? Mog hottór nomok háram soó. Borma fúañti kursir maze boóite Bormattú de asé ítara. Bormaye ki no goré Mogore, ki baki raikké? Rohingyar hókkan uddú hári loi Mogore diyé de no né? Tar baade yó Mogottú de asé, óde nomok háram gorá foijjé Bormar loi. Aijja Bormar loi goddari gorí decóre Arkanore alok goríbolla sóponot dekédde baáror Mok íne, Mok kola ókkol íne. Iín honó dino ki tuáñra ítarare furusot íba di faribá? Aññí de nodiyum. Hás gorí añára, aññí nizor hotá hoóidde. Honó Rohingyaye nodibó. Báca Mok ínoré Arkanor zominoré Mogor dec banaite honódino nodibó. Nodiyum, incállah, Allar modot loi. Buijjó né? Tuáñrattú naras ówa noforibó, naumit ówa noforibó, honíkare galali gorá noforibó. Rohingya zodi asól Rohingya ekzon baki táile uddúa, Mok ínoré Arkanor zominot añára nelaiyum de, incállah, Allah. Woktor entezar goró sirif. Mok ín Arkanor zominor maze baáttu gólibolla rasta faiyé de, hotá yad rakís, munafek ókkol. Gólibolla rasta faiyé de, nenibolla ekzon uddúa moka no faibó, incállah, biiznillah. Allar modot loi hoóidde. Ziín Arkanor maze góille, ítara sóponot dekér, Arkanoré Mogor dec banaibólla, góli faijjé de Arkanot. Nelibolla rasta no faibó hoóidde, woktor entezar gor. Ó munafek ókkol, woktor entezar gor. Arkanor zominottú Mok hín dáibolla rasta no faibó de, wokto aibó sai ták. Beci duro no wokto aibá, ebbare dhake hañsé. Buijjó, aññí kekké no zaiyum, hotá yián hámaha hoiyum, munafek ókkolore. Ziín tuáñrattú boddac noór hotá yián. Ítarare hoóidde. Mok ziín dhaháit ókkol, Mok bodmac ókkol, ziín góli Rohingyar Arkanore hárilor. Mogor dec banaibólla sóponot dekér. Ítara Arkanor zominot góli faijjé de. Nelibolla rasta no faibó hoóidde. Dáibolla rasta no faibó hoóidde. Wokto íbar entezar goró. Galali gorá noforibó né? Honíkare bura bálai hoó noforibó. Sirif woktor entezar goró. Asóli Rohingya ziín asé, Arkanor zominor meçi fari uthí de, meçi fari uthí de Rohingya ókkol. Ítara honódino Mok ínoré furusot íba nodibó, nodibó. Mok ín ekzon uddúa neli no faribó Arkanor zominottú sai ták. Woktor entezar goró, incállah, biiznillah. Fura Rohingya koumore Allaye toufik ata gorí douk. Añára Mok unor hotá hoóidde no. Arkanor zominor maze ziín age lóti asé, añára híinoré honódino no hoiyum, bura bála no hoiyum. Ítarar loi zodi añára left ói gorí Arkanor zominot táikkiyum, muúmikká yó. Añára ítarar hélaf no. Mok unor hélaf de. Baáttu góliyóre ziíne Rohingyare zina haram gorí félaiye, Arkanore Borma hókumotottú hári loi Mogor dec banaitó sar, sópon yián honódino añára fura óito nodiyum. Rohingya ekzon táile uddúa, incállah, biiznillah, Allar modot loi hoóidde. Buijjó? Eén no buijjó? Mok Arkane, Arkanore Moge kobza gorí félaiye, hókumot goríbo de. Kobza gorá ettó boro dhoóñr hotá no. Hókumot gorá óide ham. Ítara zibá sóponot dekér. Arkanor zominor maze kobza goríyore Mogor dec banaibólla saádde. Honódino, incállah, biiznillah, ói no faribó de, óito nodiyum de añára. Allar modot loi hoóidde, buijjó? Munafek ókkol yad rakíyo, tuáñrattú naumit ówa noforibó, galali gorá noforibó. Woktor entezar goró. Mok góille din Arkanottú neli fare né, muúmikká sai táko. Woktor entezar goró. Jazakumullah khair. Assalamu alaikum.